Dych chi eisiau dysgu Cymraeg? Dwi eisiau'r sydd oren. I eisiau cysgu. Dych chi eisiau lemon neu oren? I Isha Chocolate. A. Do. E. Isha. Dysgu. Cymraeg. Dych chi eisiau afal neu oren? Dim diolch. Dych chi eisiau lemon neu oren? Mae Megan eisiau cysgu. Chi prynu, prynu, I prynu, afal. Rwyt ti eisiau cawl a bara. Chi eisiau moron. Nac ydw. Dwi ddim eisiau sydd oren, dwi eisiau coffi. Dych chi eisiau prynu sydd afal? Dwi eisiau siocled a dwi eisiau dysgu Cymraeg. Nac ydw, dwi ddim eisiau cysgu.